Hola chicos, ¿cómo están? Soy Magali y hoy les voy a enseñar a hacer slime. Y para eso vamos a necesitar, ya tengo todos los ingredientes en este cosito de preparado. Agua con borato de sodio o bórax, como ustedes lo llamen. Algo para remover. Cascola. Un cuenquito para hacer la mezcla. Pintura para colorearlo. Y esencias para que tenga un recolor. Bueno, y este es el polvito que yo tengo para hacer el slime. Bueno, vamos a empezar metiendo. Ay, a ver. Voy a meter un poquito de cascola aquí y ya vuelvo. Ahí estamos. Muy poquitito le he puesto yo. Ahí. Ahora le vamos a poner. Ay, no tengo cómo apoyar. Ay, que se nos cae la cámara, perdón. Sé que mi cara no se ve, pero bueno. Ahí. Vamos a. Ay, esperen chicos. Ay. A colorear el slime. Bueno, la cascola. A ver. Ahora lo mezclamos bien las dos cosas. Así está. Ya se lo muestro. Déjenme tapar esto para que no se me seque y ni se me caiga. Así. Les tiene que quedar colorido. El color que ustedes quieran. No el color que yo tengo, Por favor, este. Ahora le echamos unas gotitas de esencias. Yo voy a echar, si puedo, 2 gotitas. Nada más, 1, 2 gotitas. Así. Ahora lo tapamos. Si usted no lo pueden sentir, pero esto huele exquisito y lo mezclamos, Miren, no le he echado solo eso, le he echado, no le he echado la otra cosa. Ahora le ponemos 1 o 2 gotitas de esto. Con eso vamos a probarlo. ¿Veis? Ya se está formando el slime. Ay, no se vio nada. Bueno. Ahí. Bien. Miren, aquí está nuestro slime, que es un poquito de pinturita. Tienen que ser que la pintura no manche los dedos, chicos, porfa. Ay, está un poco pegajoso, pero lo vamos a hacer con las manitos. De 1 a 2 gotitas se van poniendo primero, A mí con una gotita ya me ha quedado de esta forma, sí. Pero creo que le voy a poner una gotita más porque esto se pega mucho. Lo voy a poner en el carrito porque me está manchando todo el lugar que estoy haciendo el slime. Ay, creo que me he pasado, sí. Vamos a tirar un poquito. Así. Y ahora lo revolvemos. Bien. Hasta que ya no se nos peguen las manos. El mío es chiquitito porque, bueno, está. Es el primer slime que hago y no sabía si me iba a quedar o no, pero bueno, lo he hecho pequeño. Luego ustedes si quieren me ponen en los comentarios si quieren que le ponga que haga slime con espuma. Y bueno, y aquí tienen un slime hecho por mí. Y si me sale a mí, le salen a ustedes, chicos. Bien, es una monada tu carita. Ahora, denle like, suscribirse y
y bueno, comentar si les gustó. Así que hasta luego. Chau.